Pinia bangke nili nali tumafan Amrit Brikshya Andolan schema putak selabangso video long nathan pachini ponikpo lapen kedam tang host tame nili upload ponik elo koson silabangso schema long registration dun nangjima pu labangso putak nili paklang ponik elo jong sinali tum labangso video lang le lang pulte labangso video description long stame link long igi kali pulte labangso video kijut molom stame nali tum thek pon long igi lapen pinia bangke nili dag labangso video long ke than pon jia bangke Amrit Brikshya Andolan certificate koson se ka download pon nangjima lapen thengpia rong ki etang mate labangso photo koson se ka upload pon nangjima lapen tangka koson se ke longjima labangso puthak senali tumfan labangso video long nang than pachini ponik po la senali tumhan chuning reglo labangso YouTube channel long jong senali tum nang kahumri milang pulte ke chinghon pen subscribe ikon tangte pa thiek pen on lang polonang lapen chithan polonang tangte non pathek ben chithan ponanang koson si labangso certificate ka download ponang jima lapen thengpia rong ke etang ke e hut ke ki click mate ka thai labangso photo koson si ka upload ponang jima lapen tangka komantu selong imal hai hui details tak lang ponanang lapen chithan ponanang lapen labangso Amrit Brikshya Andolan la official website long ke wangji aphan link bang ke nili labangso video description along stami pig det po kali pulte aprang la dag registration tanga tum bangke chini ikpo labangso website long ki wangji a process bangke la penali tum la screen along ta thekpon long ikpo screen along stame du iglo nali tum screen along atla thaksi nali tum thekpon long ikpo aba aba.assam.gov.in labang lason ber iglo pulote nali tum screen long stame mate nali tum a mobile kalti laptop long stame lason official website dak chingpu ikpo alpen official website chingpu ik det benefit nanitum dak details ason son lying pelote dak details ba nanitum thek pon long ikpo alpen dak angton details ba nanitum aprang registration ahot stame lang iget puta hailo stame puthot nanitum details labangso Amrit Brikshya Andolan details labangso puthak nanitum chining tung pulte nanitum dak angton pen kitok pondo labangso dim nanitum wang pen stame lang pon ikmilo tangte non pathiek pen chithan pononang koson se labangso a certificate bang ka download poneng jima labangso puthak lang pononang nalitum a mobile mate laptop long stame la 3 line ba nalitum thek pon long ikpo labangso dim nalitum ber iknang po dak ber ik det pena phit puthot nalitum screen along dak penang an ke tok pondo nalitum phanna piklang pon ikpo home lapen dak aesthetics lapen video take place lapen identity file lapen dotulang dak erpen ke tok dol la nalitum phanil na piklang pon ikpo la login bu ke tok dui aki erpen labang so dim sinalitum aprang si ber iknang po dak ber ik det pena phit dak login form la son chingpu ikpo login form along nalitum ka fill up ponang ji labangke nalitum aprang registration ahot kipidun a mobile number labang so mobile number ber iknang po lapen mobile number ber det pena fi click here to get one time password mate OTP puke tok dui labang so dim nalitum ber iknang po lapen nalitum labang non kipidun a mobile number mate aprang registration ahot kipidun a mobile number along OTP nang lepo khala bang so OTP nalitum la enter OTP registration number podim ber iknang po OTP ber ik det pena fi la captcha thek pon long igi dak number do 6 digit number do labang so number ba nalitum a mobile long stame ka preg igji lapen anutin a mobile long se che preg jam titi hala bang so a captcha ba nalitum na thek pon long ikpo enter captcha so in the image labang so dim ber iknang po lapen captcha OTP ber ik det pena fi nalitum submit pon ikon apen submit ik det penalitum hodak details ba nalitum thek polong ikpo nalitum amen lapen arong amen copy documents cp mal hai details nalitum thek polong ikpo tangte ni lista me dak OTP lapen captcha ni li fill up on ik elo ni li dak video paching ton ikoklo nalitum jong si OTP lapen captcha fill up ik el tela submit thek long submit por jana long ber iknang po dak ber ik det penafil nalitum screen along dak thek polong ikpo ni li dak paklang grim lo mate blur pik der lo athema dak details personal details penang ando nalitum stame dam iklo bule che tag long ikpo dak lapen ason son dak nalitum amen lapen suppose name lapen date of birth lapen address lapen angton details nalitum dak tag pon long ikla pon nalitum copy documents igi pima labang so a documents stame dak tag long igi lapen puthot nalitum dak aber tag pon long ikla
update registration data jongsin nalitum ingson son ni update pon example de labang so dim berpen update pon ikmail tangte non labang so certificate bang koson si ka download nai zima labang so puthakle chithan pon nang certificate ka download ji afan nalitum lapu anat thek pon long exi nili nalitum phanna piklang pon ikpo nalitum certificate ka download ji afan la take place putok theklong exi labang sodim nalitum berpon iknang po take place along berpon ikdet benefit nalitum atheng nus tame dak ison soni kitok thekpon long exi nili nang piklang pon thaiya phan bori pon ikpola pendak theklongi I place to date the plan shading la song ison soni kitok duji laban nalitum lang ikthainon la pen lang ikdet benefit la ber kitok duji take place labang sodim ber ikna dak ber ikdet benefit puthot bek chiwang juita thegi bek chiwang juilo plote certificate bang che download le data thegi la sinalitum puthot take place podim puthot amu la process bang nalitum amu process same process nalitum claim iknangpo puthot nalitum la take place podim ber to igdet nangpo take place podim ber igdet benefit la pena prang process ni ni piklang ikpo la bang sodim ber igdet non Berik det benefit pen ating arjan nalitum ating nustam bedak ciklang tu ikpo lapen dak kiklang pon labangke lason lo you have already taken the place on 8 September 2019 lapen apor a time to dak teklong iketpo lapen puthot dak download certificate pudui labang sodim nalitum berpon ikdet non dak berik det benefit nalitum a certificate bang download ikpo lapen a certificate nilita das tame dak download ik elo nalitum la screen long thekpo nong ikpo labang so certificate along QR code lapen amen lapen government of Assam ahin pensil labang so certificate bangke dak provide pon iglo mati pipon iglo a certificate dak lang mesen nalitum la screen along thekpon long ikpo nilis tame dak nalitum han nampik lang pon iglo lapen dak QR code tame du iglo lapen daga son kitok do iglo command to seal registration mal highway details nalitum lang pon igon lapen labang so certificate dak provide pon kipi pon labang ke government of Assam hin pensidak kipi pon iglo la sinalitum jose certificate download elang polte prabjen pen download igon labang so certificate abang ke lapen a certificate tame dak lang mesen lapen nalitum labang so certificate computer kolar long dam ben tame nalitum print out igdet pen nalitum a hema long bikok bangke me iglo lapen puthot dak bag wang thu igon lapen non bang che than polona koson si ka upload nang ji ma hala so a photo abang nalitum thengpia rong ki e mate thengpia claim ki e a photo abang ko mantu koson se upload pon nang ji ma putang pulote labang ken na anta update wang ik elang mate update pipon ik elang ko mantu arni tong ka upload ponang jine lapen non bang thang option aveda ka upload ji apan anta upload image pula bang so option bang pipon ikela lapen hola bang so option ki pipon ji la bang ke nili kachinia tengpul de 17 September anisi hala bang so option bang dak thek pon long ikpo lapen hola bang so honalitum thengpia rong mate thengpia claim e pen photo othai pen masinalitum upload ikpit nang po lapen labang so photo bang dak verification po verification that benefit nalitum kipidun account number along stame pharo isia tangka bangke nangjang ikpo jolason lo a process bangke asilas bang so updates tame nili aprang stame labang so YouTube channel along nili paklang pon ikpo asipini a process mate pini a video bang pathiek pen la ansini link ton ponjok jidat po lapen labang so video ta nalitum lang misen ke lang pen jong se ning sample te liking si la pen misen a comment nalitum pingon la pen labang so YouTube channel long jong sinang ka humri milang polte subscribe pre pin pen nalitum dam ik derinon dak non le nalitum important a video long lista mo aprang ke kilong ji apan tangte kardom